3, 2, 1. Ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili drewi! Fi'n stryglo. Mae'n hoffblaen. I gael yma! Y tro diwetha, y rown gynderfynol a'r her i'r tîmau sydd ar ôl, cuddio'n y goedwig gyda'r inflatables. O na. Guys, chi'n rhedeg, chi'n mynd edrych. Maen nhw'n gwybod mas nawr. O fi wedi ffindio loed y her! Yes! A diwedd y daith i Gareth a Becca o'r tîm melyn. Huw a Lloyd a Jed, chi sy'n cystadlu yn rown derfynol cuddio. Llawdriniadau i chi. Diolch yn fawr iawn. Ond peidiwch a dathlu yn rhy gynnar, achos mi fydd un tîm yn mynd adra heddiw yn waclaw. Ia, mae'r holl bwyntiau ydych chi wedi gasglu ar hyd y gyfres i gyd wedi mynd. Oh, yeah! Anlwcus, boys. A ein tro ni yw i guddio. Bydd rhaid i chi ddod o hyd yn ni ar lan y môr rhywle, ond ble by ni? Ac yn cuddio gyda ni, bydd ffyn confetti. Nawr bydd angen rheina arnoch chi cyn diwedd y gêm. Ar ddiwedd y gêm, un tîm fydd yn curo. Os mae confetti aur sy'n eich ffon chi, chi'n curo. Os mae confetti coch, chi'n colli. Syml. Ma fe mlaen, boys. Jed! Ti'n mynd lawr. Come on, Jed! Come on, Jed! Diolch! Lewn ni guddio, de. Yes! Fi ar y ffeinal! O, boys, fi di bod trwyddi dros wythnosau diwethaf yma. Fi di bod ar waelod y sgorfwr a fi di ddringo fy holl ffordd lan i'r top, di gwella bob wythnos a mae partner fi di mynd, nid unwaith, ond ddwywaith. A nawr fi yma, nôl yn y ffeinal. Come on! Yes, dyn ni'n y ffeinal. So'n hapus Hugh. Pam? Ni wedi gweithio mor galed, wythnos ar ôl wythnos, i fod ar brig y tabl. Da ni yna. A nawr, yn y ffeinal, allan nhw'n ennill, 50-50, pure luck. Ni wedi dangos sgiliau i cael i'r pwynt yma. A nawr, Jed, dim sgiliau o gwbl, mae hyn yn siwtio fe lawr i'r llaw. Wel. Dwi wedi siomi braidd, da. O, dweud ni mor agos yn dod, na'r peth. Mae'r ein mas y spel. Ond eto mor bell, Gar. Dwi'n well i fi mynd mas sy'n gynnar na mynd mor agos yn edrych. Mae'n rhywbeth, mae'n teimlo'n wath, na gwe. Ti'n mynd cofio be oedd o fel bod yn y gem, Na. Na. Be i ni wneud? Is dim pwyntiau ar gael yn y ffeinal, mae fe'n 50-50. A fi wedi clywed bod Lloyd ddim yn hapus yn beth i hwnni, ond gael ti goffa Lloyd a Hugh bod dros yr wythnosau diwetha, fe 4 wythnos yn olynol, fi wedi dod yn gynta, a maen nhw wedi colli yn erbyn fi. So fi'n heiddi bod yma, sim ots da fi yma Lloyd yn gweud, look i baw yn dy fe. Fi'n mynd i ennill, boys, hawdd. Nes i weid Jed yn gynharach yn yr heriau yma, a fi'n mynd i stico dy Jed. A fi, dwi'n meddwl, Jed. Ia, da iawn. A mae Hugh a Lloyd rhy hyderus, anyway, so fydden nhw'n cymryd i troed off y pedal. A fydd Jed yn gallu cyrraedd dwi'n meddwl yma. Ei, 2 par o llygoed, 2 ymenydd, wella i. Dyn ni'n iawn. So dim ots plan fydd. Lle bynnag da ni mynd. Geith Lloyd sbio ffordd cw a na i sbio ffordd na. A fi'n geith ddau ni sbio ymlaen. A da ni'n mynd i weld bob dim. 2 ymenydd yn well na 1. Wel, boys, just gadwch chi wybod, okay? Mae 1 ymenydd llawn yn well na 2 ymenydd gwag sydd gyda nhw. Mae'r traeth ma mor bert a mae yna gymaint o mannau cuddio da iawn. Ei, ewn i nofio, efe? Ei, allan ti? Wel, mae'r llan o'n reit mas. I fynd os ymwneud gan, ond fi ddim yn cyrraedd y môr tan dydd mawrth nes. Ffeinal fawr cuddio! Jed yn erbyn Hugh a Lloyd, a'r 2 dîm angen ffeindio'r gweddill ohonyn ni ar lan y môr.
Mae'r gêm ar fi'n dechrau, mae Jed ar fi'n colli! Hei, chi mor yn mynd i guddio? 3, 2, 1, Fyny cad. O, ni actually cael cuddio, Jack. Ble ni'n mynd, Wel, fi wedi gweld bit bach lan fyna. Eitha uchel fyny. Falle bydda rhyw gyrfan bach neis fyna, ti'n meddwl? Os ydych chi'n mynd â gormod, rhaid oes e? Dwi'n meddwl fanna, mae fanna'n edrych fel bod chi'n gallu mynd i fyny. Be plan, Lloyd? Ie, be di plan, boys? Jed, pwy siarad i fi, mate? Ewn ni lan yn bellach i'r twyn tywod? Ia, achos mae er bod yn le amlwg, falle wneud lle ddim meddwl na. Na, yn gwmws. O, gwaith calad, boys. Fi'n mynd nawr really back i ffwrdd, okay? Pa ffordd ti'n mynd, Jed? Oh, really back. Ie, really back. Ia. O, boys. Beth am fynd lan hyd yn fwy? Still lawr fan'na na, fe. Obsod dawel. Hod lan. Lle ti'n mynd, Hugh? Ia, fyny. Ia. Ni di mynd am. Sio ti'n lliste? Just still lawr. Ffordd na gynta, a wedyn ffordd na wedyn. Chi boys bend ar yna colli, genuine. Ni di mynd am y tacteg trwy yma. Ni di sôn amdano fe yn gynharach yn y gysadleuaeth. Mae gen i mynd i ddile. Mae pobl falle meddwl ti'n amlwg. Ie. Achos yn meddwl, byd nhw ddim fyna. Mae'n ar nid, si. Awn ni fama? Ie? Ie, pam lai. Tod, wythnos ola nawr, mae'n neis bod ni sydd wedi gwneud rhan fwyaf o gwaith yn cael egwyn. Ie. Stop o codi ofn ar ni. Serious, mae hwn ar gêm ma. Ged â chi! Os mi eisiau trial rhi galed, ys e? 2, 73, 74, 75. Ma hon yn mynd. 83, 84, 85, 86. Serious, ti'n methu eich o yma? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fi newid meddwl fi. Mae'n dod. Mae'n dechrau. Ar draeth mor brydferth. Lloyd i fi, mynd i chwilio am y tro gynta yn y gyfres. Right. Awn ni lan fan hyn gynta. Come on, Jed. Last push fan nhw'n gweud i fe. Hwn yn rili nerfus. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n math. Yeah, on your time for in fresh. Glenny Hoops. Sorry. Cadi Beaufort. Gobeithio, wrth ni lan yn uchel, ni weld yn well. Be ma nhw? Ti efo, gwan. O. Gallu... Rogau i chi. Mae'r tîmau'n agasau at y diwedd, ond pwy fydd yn ennill? Edrych mewn fan hyn. Yn gloi. O, fi gallu clywed, Jed. Diryn mas. Fi'n gwybod bod chi yma. Fat, gwaith fat. Y stori hyd yma ar Ffeinal Cuddio. Fyny cad. O, gwaith calad, boys. Lloyd i fi, mynd i chwilio am y tro gynta yn y gyfres. Y rwyd yn cael. Gallu... Rogau i chi. O, deo pwythion eto, Hugh. Ble chi? Ah!
Dwi'n eisiau chdi exeitio gormod, mes. Unna mae yna rhywun yna, neu maen nhw wedi gadw ei jumper ar ôl. Wel. Dyn ni gael chi! O, Lloyd, Hyw, dwi'n meddwl bod nhw'n cysgu drwm, mes. fe becs on nhw, lle mae'r ffordd? Da iawn, Jed. Come on. Gai gael hwnna, sbylwch yn dda hefyd. Okay. Wel, fi'n falch taw ti sydd wedi ffindio ni. Ia. Fe? Wel, ie, achos fi'n gobeithio na bod ni wedi dod â bach o look i ti, a ti sy'n mynd i ennill y trws i glynydd yn dy fedre. Wel, gobeithio. Nes i ddilyn yr arogl o Connect Jack. Glech wedyn. A wel, Lloyd, mae'n hwn yn engan. Da. Hyw. Ai hwn yw'r ffon air. Gobeithio. Fi da fe, boys. Tybed os fydd hwn yr un air. Nw'n ni ffindo mas. Gobeithio ni fyddai'n grac da Jack a Caddy. Wir. Ni'n cael geiriad yn nhw. Dros yr wythnosau diwetha, mae'r tîmau wedi cuddio mewn lleoliadau gwahanol. Wedi chwysu. Twyllo. Ia. Chwerthin. Double cross. Cwmpo mas a dathlu. Cympawd fi'n pingo, boi. O, sori, trias i. Fi'n ffindio chi. Le ma nhw? Jack! Siglo fe! Dim ond 2 dîm sy'n sefyll. Ar fuddugoliaeth o fewn gafel i un ohonyn nhw. Ges i cath mewn mas! Llygaid barcud. Mae rhaid i ffindo rhywun, fi'n meddwl. Mae'r foment fawr di cyrraedd. Pwy sydd wedi ennill gêm guddio gwallgo Stwnsh? Pwy sydd wedi dewis y ffon air? A pwy sydd wedi dewis yr un coch? Yw y Lloyd neu Jed? Camwch mlaen, boys. Bob look. Mae'r amser i ffindo mas. Bob look. Ho, ho, ho. 3, 2, 1. Da iawn, Hyw a Lloyd. Taith a hanner i ennill. Cuddio. O'n gyfarchiadau! Pencampwyr Cuddio! Jed, Ie, unlwcus boi. diolch, fi'n gwybod. Ti di gadael dy hun lawr. Ti di gadael dy dîm lawr. Un job o gyn ti. Siomedig. Offa chdi. Waw, alright. Hra, Jed. Okay. Hra, Jed. Hra, boi. Ac i Jed, y collwr. Cawod oer. Diolch, fi di joio. Dwi'n bod proud ohono ni, Hyw. Come on. Job dda, mae wedi bod yn 10 wythnos hir. Do. Ond ti'n gwybod be? Ni wedi heifi ennill. Do, oedden ni'n poeni am heddiw achos oedd hi lawr i siawns yn y diwedd pa un o'r tiwb Ie. oedden ni'n gael. Oedden ni wedi bod ar y blaen o'r dechrau, do. Yn union. Mae mwy na lai o'r Yn dechrau. union. Sa'n credu mae neb yn gallu cwyno rili bod ni wedi ennill. O, fi nawn nhw. Wrth gwrs. Fi'n browd iawn o fy hun yn dod o waelod y sgorfwrdd, reit lan i'r ffeinal fawr, a siawns oedd e, a ty beth, sa'n gallu ennill popeth, y fi. Hyw, gai jyst dweud, mae'n bod yn pleser rannu'r 10 wythnos yma da ti bwy. Fi'n teimlo fel ni wedi mynd o fan hyn ar ôl tecr, nawr, i lan fyna. Ti'n gwybod, os dyn ni'n cyfres arall, fydden chi gael braidd chirach, bwy. Fydden ni'n yr awyr. Gael cwt, Hyw. Tyd yma, mate. Diolch, bwy. Pleser. Champions cuddio, boys. Come on. Llongyfarchiadau bencampwyr cuddio, Hyw a Lloyd.